Mayad nga adlaw probinsya kang Antique para sa atin news break. Antique wara rin sa listahan kang pinakaimol nga probinsya sa bug-os nga Pilipinas. Ginhakas rin sa listahan ang Antique bilang isa ra sa pinakaimol nga probinsya sa Pilipinas suno sa preliminary findings kang 2023 Family Income and Expenditure Survey. Dugang pa nga base sa datos halin sa Philippine Statistics Authority, nakita ang bahel nga pagnaba kang poverty incidence o kon ang pagkaimol sa kabugusan kang populasyon sa Antique. Kang mga tuig 2021 nga sangkagatos nga mga Antiqueño may 27 ang nabalhag nga imol kag may kabugusan nga 165.7 kalibo nga mga katawhan. Kag kung ikumpara sa tuig 2023, ang diya nga numero nagnaba kung sa diin may 23 rin lang sa sangkagatos nga Antiqueño ang imol. Kag nakit-an ang naba nga naglabot sa 23,000 kang mga individual kumpara kang 2021. Ang pagkadura sa listahan sa pinakaimol nga probinsya parte kang mga nanglihok kang administrasyon ni Governor Rodora Cadiao kag ang mga katawhan paagi sa pagtugro kang mga parangabuyan kag bulig sa mga Antiqueño. Governor Cadiao nagapakigbahin sa National Only Child Day bilang pagkilala sa mga kabudlay kag eksperyensya kang mga bugtong o kon nagaisarahanan nga bata. Si Governor Cadiao nagakilala kag nagapang-abi-abi sa mga bugtong nga kabataan nga nagbahel bilang nagaisarahanan kag warat kaimaw nga mga kabugtuan. Sa tanan nga mga bugtong regyan, tandaan nyo nga duros sa mga sikat nga tao bugtong man. Parehas kanday Justin Timberlake, John Lennon, Leonardo da Vinci, Alicia Keys kag duro pa. Kag kabiganta nga ang tanan nga mga tao bugto natin. Tungod sararama kita sa mata kang ating Diyos kag kanatanan kita magburugto. Happy National Only Child Day. Ako si Manuela P. Samulde para sa Antique News Break.